Күндүтүк саныр кергенин, убастыр агаларын, тапталлак эхеллерин, намулугун катын арын хилигин атыколохтоого, тыл онна үле бедерене, Владимир Савич Михайловы, томточу тогуун сахын толбут үрүлөх бүлөйүнөн итийтик истингнике кардалиллер, эхирак тыллары этеллер. Күндөк абыт бегини ийтен улатыннаран, үрөттерен, иделек жон болан үлели камны сылжабыт. Сеннергин бөбейден, улатыннаран, иделек жон, үрдүк үрөк усту жонлара болулар. Саамай атчыгы сенин осколатын бүтерер. Бу барыда эн көмөн кыхамнын болар. Үрсылларга осколага кыхамнылахтык, нуучча тылын учуталынан үлелен, элбек үрөнөтчи, ахтар саныр учутала болагын. Таптыр агабыт эхебит, дарубай бол, өссө да угуннук үйрө көтө, жоллоктук олорор горбагарабыт. Эн баргар мактанабыт ден олус үйрөн долгуян туран этеллер кергене оголоро сеннере. Тапталлах агаларын эйега сэхэлерин, ко сэхэлерин, сургулук нехилегин онна үйэхэ бүлүүлүүн бочуатта олоктоого, тыыл үлэ бетерээне, Иван Иванович Иванову чыгы уйбаны, Тогухон сахын тулар үйрүйлі күнінен ититік істіңнік әғірделілер күн сирін бары үтіетін кенеха анылылар. Иебетінен тогу соғыны төретін, иітен, үлебеғыны үлелен, уаржаннақ болчуд бастыңа, сонорджу сорсуннаға, арайылғаны ұтықтыр таптыр үгескінен жонға сәргеға үтіе сығыңынан бігеха өрі қолыбыр болағын. Биһиги туспутугар ахсават кыһамнын эйга сыгынын болгомтоң үйөбүл терек бууларын ихин барга макталбытын тирер дебит. Энникитин да эрчимгин ыктыбакка билигин да бураанын үрдүгөр олорон бай каратыын булдуттан көмүс катырыктагыттан агалан күндүлүү нехилегин жонун түмен төрү жарыгы салган муңкалатан үйөрдө көтүтө сырыт. Оғылырын сиендерін, қос сиендерін тапталларға рүгіттанан өссі де өр сылларға сүбе ама өйбіл бола сырын дейін үтіні түстілдер, оғылыра күтуеттіре, кейіттіре, сиендері, қос сиендері. Үйрата сыл жаңын Bir dalga yorgun Gün diye ki güyege iye Tıllarım et yerege Uğurlar verir Irak'a sılcan
Күндүтүк саныр истиңник таптыр кергенин амарак агаларын, эягас эхелерин бүлүү оройунун сыдыбыл нехилигин бычоттаг олоктоого, сахасирин тыдын кайстыбатын бычоттаг бетерене Николай Иннокентьевич Егоровы агуун сагын толбут бүлүүнен истиңник ис сүрөктөрүттөн эгерделилер, кийин туттар кийлерге бугурду кетелер. Эн кең колку көгүскүнен, билигинен көрүүгүнен, майгыгынан Элбер Джонсерге макталын ылар ытык кигин. Бихекай олоқ бутугар, үлебитер хамнас бутугар үтүй колу бурболагын. Күндү кебитигер кил маскурды кытанак дробияны, чеген дуругу, күн сиргер барбары үтүйүнү, керени, жолу соргуну багарабыт. Эдерди эягаз дуугагынан, болгуруйбат саягаз санаагынан, соргулах сүбәгенен, оғылырың истин мичәрдергер, жүгіз жының сыла сығынырғар кустарын, үгіз үйрүлях күннен, оғын оруйдах олықтын ден алғыбыт. Беге бары әйеген олыс күйске таптыбыт, ытыктыбыт ден, ес сүрақтан әтәлілер кергене оғылыра сенлері Алексеевтар, Егоровтар. Күндүттен күндү тапталлах ийелериге, ребелериге, кос эбелериге, үле онна сака сирин тыытын кахайстытын бетерене, горны улугун сайдыытыгар кылаатын хин бели кахайына, орто сурт бөхүлек бочотто олоктоого, Анна Марковна Степановага, үбүлүйдех агуун саагынан, ис сүрэктен таксар сахалы сайгас тылынан уру юлуутун айкалааттагын эгерде эгилгетин, оғылыра сиеннере анылдар. Күнді кейбіт, ағыбытынан бейгіні оғылыргутын үйректен үліхі жон ғыл оңырттон, бұтыры сиеннергер ас миннегейін астан, сылас тапталгар ұғыттан ұлатынлардың. Ән тапталгар бігенен күн бүгін бейгі жолло, бұд сүреғын сылағын елі сүбән аман, күхамнен, білің сүметін бейгі бербетінгін мақталбыт мұңыра суық. Күнді кейбіт, чеген чебдік бұл, бастың сана барғара, соргулақ санаң салалла, кере санаң кәскілене, ұра санаң туылы тұрдын. Оғылырың, сиеннерің, қос сиеннерің тапталларығыр ұйдаран, өссі де өр, жоллақты қолырыргар, бейгіні вердергер, таптыбыт, сыллыбыт дейлер, істің ағаддені күтті оғылыра, сиеннері, Джокускайттан, Нерунгриттан, Владивостоктан, Қаңаластан, Горнайттан, Ленскайттан, Удачнайттан. Ölgen ılgın
Балыктах бөһөлеген олоқтоғым, тапталлах күн күбей иелерин, күндүттен күндү эжейдерин, эйгасты бәләк әбелерин, қосебелерин, Марианна Николаевна Решетникованы, сәтті 15 сағын толбыт өбілуйдәқ күнінен иерақты кәғарделен, иелақ тыллары анылар. Марианна Николаевна балыктах бөһөлеген, сүрәқты төлбәтігер, ағыз біргі төрәбіттерге саңмай олақаны жейбет. Бігіні көрін істен, үшігейгер ұхуян, бәйті текпет, байбыт таңастырынан таңынларын, арас ағы астан ұладыңнар табытам. Бес оғы тапталлақ иеді, барыларын өрәқтен, ұлықтырын бұлларан, күйіз көмі болан ұлық солығар келдерін берді. Әлбәқ сен оғылырдық, қос сеннәқ, бұл жағы қасылдар саңымай ұбастығылақ әбе болар. Күнді иебет әжейбет, барыбытын қомуян, түрітчі бүтін үйереден, илән сағалан сылдаргар мақталбыт мұңыра соқ. Өрі үйері көте сырыт, дарулбай бол, ұғын үйелен. Толыр астақ сандалылақ, қонор қонағылақ, жаннорбы толыр бүджелергер, өрі сылас чайдақ, әйіғіз мүчәрдақ, түрәбіт сірбетгер күрсі тұрарғыттан олыс ден үйеребет онына мақтанабыт. Бастың санаң бархара, соргулақ санаң салалла, кәрі санаң кескілдене, ұра саналарың туала тұрдыңнарден кәрі маңы кейлерігер әтеллер оғылыры кейіттері күтуеті сиеннәрі қоссиені біргі түрәбіттері онына бары аймақтара. Аммыл ұғын болуғыр нехілігін олықтығы күн сирін кәретін бәліқтәбет күн күбе иелерін әйіға сәбелерін Галина Егоровна Устинованы сәттуын сағын тұлыры бүлейді күнінен итейтік істіңні кәғарделейлер таптал мақтал тұлырын үйерен тұран әтәлілер. Кыржар дені білінмәкке кергенің оғылырың сиенлерің ортолырғыр ғұттанан үйері көті үтіе сығанғынан сыжая сырыт. Күндік ехвитігер чеген чәбдік дұрубияны, баға сана бастыңын, үтіе сана үтімәнен аныбыт, жолла сұргула қолығы бағарабыт дейін алғыз бағын сыйлығылар, кергене оғылыры кейде күтіеттері сенлерім. Çerin istin sılas sıcayın İngerim mit bolamıt Yeyen koyan neredek bit Mahtal bolun kiniyaka Mapmanı kan kiyaka Munkal munkuk diye bekke Manılahtır iyiğe Mahtal bolun kiniyeğe Mapmanı kan kiyeğe Munkal munkuk diye bekke Manılahtır iyiğe Mındır tarbağ anye büt Mandar dara Bualammıt, mine üyehe tuayammıt Möhtörökten istek bit Mahtalı bolun kiniyeğe Mapmanı kan kiyeğe Munkal munkuk diye bekke
Стен мелжи кыра жонорго мен ниге стейке хидин муннан эмия урдага мақталы болун киняхы мапманы кан киехы мун қалы мун куку киебекке маны лақтыри Махталы болун киняха, мапманы кан киеха, мун калы мун куку киебекке, маны лахтыр ияха. Тогой доро туарамыт, тумуллары быхаммыт, Yen yürdük kinini, tatal kuttak kihini. Mahtalı bolun kiniyaka, mapmanı kan kihiyaka. Munkalı munkuku kiyebekke, manı lahtiriyaka. Mahtalı bolun kiniyaka, Manıkan kiyeğe Mun kalı mun kuk diyebekke Manılahtır iyeğe Manılahtır iyeğe Manılahtır iyeğe Усалдантан төрүттэх майя селениятин олохтоого сахасирин сибэхин бочоттаг үлэхитэ сибэс бетерэне 12 петилетка 2 төгүллэг социалистской курахтыги кыйылахтара коммунистической үлэ ударнига тапталлах кергенин амара кагаларын элеккей эхелерин Николай Егорович Егоровы сеттон сагын толбудунан чугас жана итигитик истинник эгэрделен уруй айкалтылларын этеллер Кен тутта аттыр күндік елергер, кейл мас күндік чергел дұрубияны, ғын жаллақ ұлығы бағараллар. Оғыларың, сейіннерің, аймақ білі жының сала сығынларығар бігенен, үтімен үйрүйіні әребіл, күрджер сағы кер күйда. Барыбытын ағалы амарақ сығынғынан тулалы, ұғытту сылжаргар бағыба бастыңын мақтал маңытын тердебет. Бен интригер, сүрағын сытар жаргар, бағын уярынан тахары лақтық өлелі қамса, ұлсыбытың ұпса, топпытың топса, толкуйдабытың туалы тұрдыңнар. Беге әйеген олыс күйіске таптығы біттен, іс сүрақтан әтелілер кергені оғылыра сенлері. Дякую за перегляд!
birine kura toloktoğu taptallah kergeniger, kün kübey iyetiger, ıtıktabıllaha ciddiriger, eyiğa sebeleriger, ko sebeleriger, Vitalina Nikolaevna Ambrosiyevağa, übülüyde kütüü manı kününen iş sürektiritten eğerdelerin, sakalı sayğas tılınan uruy uluğutun, aykala attağın anıllar. En sılas tıngır bigenen kün bügün beygi jolloğ bud, süreğin sılağın beyge bir bitinihin mahtana bud, çegen çepdik bol, bastın sanağın barğara, sorgulağ sanağın salalla, kere sanağın keskillene, ıra sanağın tuğla turuqtun diyen toq bar barı üşügeyi anıllar, kergene, kığa, kütüete, siyenlere, kos siyene, baltılara uanına kütüettirem. Jigergen ağa bağılıgın. Күндетік саныр кергенмен ағабытын әхебетін Альберт Николаевич Терентьевы бейген бес сағын томтачы толбуд керебелей күнгінен әйеқа істің әйіләқ әйірі қағырдебетін ұруйдақ алғыспытын тердірбетін күнгілләден істің әлжеттерін ұғдалар. Үрі ғалласпатын жаң-жақ жалты қамтын үті ұран туылан санағыдың сетен істінден айқалыйбыт. Онна оғылырын сенлерін тапталларығар бегенен, өссі де оғынлық, жоллоқтық, сүйеуін үрдігер сылжан, үгіз жоңмын үйерді сұрыткен. Әғарды тыл әйеғайын әтәлілер, жокускайттан, мирнейттен, жаппандаттан, кергені оғылыры сенлері. Sürdük sürenin en mehe anan